ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯩꯆꯜ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯇꯥ ꯊꯥꯖ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯍꯤ 2 ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯂꯩꯀꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯛ ꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ, ꯄꯦꯟꯗꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ, ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯟ-ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯍꯟꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯪ ꯇꯞꯆꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯀꯦꯡꯒꯣꯏ ꯍꯦꯛꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯅꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯖꯒꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯊꯦꯟꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯤꯅꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠꯂꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯣꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯨꯟ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ"꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯖꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯣꯏ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯊꯛꯇ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯒꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ 12 ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯀꯞꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩ, ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯅ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯛꯂꯨ, ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯨꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯇꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ, "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ "ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯤꯗꯅ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ "ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫
Matam aduda pukri adugi mapalda leiramliba nupi aduna hairi ita nahakti sida kaidoba laklibano haiduna hangi matam aduda nupi macha aduna khumi mahaki mama atombina ahing athiengba sida aibu ising holu haiduna holalibani adog yang kraba pundi sing ado aibu holange wahange khaladuna numidang waram loina phi sudokuna haiduk libani aikhoi ki ima atombi se pharman su phatte haiduna tammi wafam adu tabada nupi aduna adugiri ita karimata khaluraganu haujikti ai nang lonena leiragadabani ising hormodo loisallo aduga aigi inakta laktuna iwani wari sanasi hairi wafam adu tarabada nupi macha do hoi haiduna ising ado para holi ngasan makhaidi choktharamba amadi waramba pungning nungaitaba wakhal langtaknaba kaya ama tawramba nupi macha do haujikti magi wakhalda nupi ama pukri mapana lehori baduga wari watai sanaragani khalubada thabak yangchinkhri matawasamna tawduna haujiti nupi macha aduna pul aduma pikthana ising honbado loikhri ising honba lorba matungda pukri mapana lehori pha nupi adugi manakta lakli aduga wari singbullinari nupi macha aduna hangli itana hakti kadai dagino mafam masida kaidoba lakpano haiduna hangi matam aduda nupi aduna hairakli ita aidi thaja hairiba numadon thakta ngaliba tha adugi lairembini itana aingoda yenglaga kaplaga asum haukraba pulsigi thodok-sing ningamdraba pulsigi warising aingoda wakatpa aduda itagi matause yengba ngamdraduna ai nangga wari sanage haiduna laklibani ita nahana wara leiba pulsi se ai yengbada yamna ngamdi aduna aiga lonena chakrasi adomna hairakpada nupi aduna aidi matau karam chakadoribano aidi amu taibang miyoibani aduga itana thaja kobi lairembi aduni maram aduna aiga matau karamna itagi nakta leigadoribano adumna hairakpada thaja gi lairembi aduna hairi ita adugi damakadi naha kariyamata khaluragano lakriba taraga marani panba purnima numit asida aina ita buloba laklagi matam aduda nahakna ningthiraba phijol setuna aigi inakta lao ugri mapala sida matam aduda aina itagi damakta ningthiraba phijon thanamgadoribani aduga ita nahak aiga lonina chakhrasi asomna hari wafam aduda nupi macha adusu yaraduna haujikti nongso nga thoraklabanina ita nahak changlo haiduna nupi macha ado imungda changhallakli aduga thaja kobi mahaki lairembi adusu mangkhri matau asumna tawduna matam madu haukhri numit adudagi nupi macha ado nungaitaba pendaba kaya punamak loinamak mangkhiduna imung manuk adutta yamna harau nungwana leiri mahaki honglakliba mawong asida ama atombi adudi pungak ngakli masigi matungdagidi mama atombi aduna macha nupi mahakna poktabi nupi aduta hairakli nahana handak marak tarokliba asibu karino nangna ai asibu kaidaukrabano haiduna hangi matam maduda nupi macha aduna hairi ima tongi mafamda aina matam koina sangna yetuna leibasi ai pamdre maram aduna ima tonbu ningkha tamna lejahoro aisu aigi lambi amada chakhrgadabani hairakpada mama tonado khangprek he khangi kariyo nahana haigadoribasibo nahaku yum kai palage haibagi wara adomna hairakpada nupi macha aduna karisu haidoklamdi madugi matung mama tona kari thabak tawriba jano haiduna nupi macha adubu question senaba haurakli adubu nupi macha adudi kari amata thausadana laikhri masigi matung purnima numit haibado oisilakhi yausang mai thaba numit aduta lekai gi angang sing punamak loina maharaunari adugi matungta harauribasina nupi macha adubuni madugi matungda nupi macha ado haujikti ahingi athiengbabu ngaiduna leiri thengjallaknabada mama ton tungkhro matungda nupi macha ado tapna phamungdagi hawatuna mapalda thorakli nupi macha aduna mapalda thokribadu mama tona uhobadagi mahaki matungda inarakli madugi matung nupi macha ado haujikti maha pukri mapan aduda lakli aduduga mahaki mata thajabu ngairi mikup aduda mahaki mata thaja
ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟꯊꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯡꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ